Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor tu apni khan logote loi kena ahishe. Nagaland State te football ke morom kuri thaka manu khan nimite bhal khobor ekta ase. Aro Dimapur Lotha Youth Organization khan para rati laga penalty shoot out tournament etu tu organize kuri ase. Penalty shoot out laga din tu 22 August 2026 te ase. Sam 3 baji para shuru hobo aro jaga tu State Stadium etu DC Court Dimapur etu jaga te kheli ase. Registration fee tu rupees 5000 ase aro champion laga prize tu ekdum high ase, mane rupees 1 lakhs ase. Runners up bi rupees 50,000 ase aro semi finalist khan para bi rupees 5000, 5000 each pabole ase. Best goalkeeper para bi rupees 5000 pabole ase. Bishi bari te jankari lobo mon thakishe koile contact number opor te tinta di kena ase. 8131889282, nohole 6009773397, nohole 8414988630, etu te contact kuri kena jankari lobo paribo kena khobor hunai di ase. Aji ek dui din para Meghalaya State te jhamela bishi hoi kena ase aro Assam manu khan tate jai kena phasi kena bishi manu khan thaki kena ase koishe. Etu nimite Assam State Government para bhal kadam uthaishe aro helpline number tu Assam Police khan para issue kuri di ase. Judi Assam manu Meghalaya te jai kena dukh pai kena thakishe koishe koile tu tai khan WhatsApp number opor te di kena ase, etu te nohoishe koile bi landline laga number bi di kena ase. Etu khan te contact kurishe koishe koile tu Assam laga police aro Meghalaya police tai khan para jai kena tai khan ke bachabo paribo enika koi ase. Mane phasi kena thakishe koishe koile tu tai khan laga manu khan ke ekta bi khali nochoribo, hoile bi government phane para full madad kuri ase koina etu number tu di ase. Arunachal Pradesh State laga chokri 23 sal laga thakishe aro ek din age te tai tu haraishe koi kena tai laga photo aro harai jai etu madad kuri dibi koi kena salon laga malik para etu appeal kuri thakishe. Itya tu etu khobor ahi ase ki etu chokri tu safe para ghor ponchishe koi ase. Mane tai laga opor te eku biya hadsa tu hua nai koishe, hoishe koile bi itya tu bhal para ahi kena family member khan logote tai tu ahi kena ghor te ponchi jaishe. Etu nimite tai khan laga family members aro salon laga malik phane para kun khan para tai harai kena thaka time te madad kuri dishe, sab ke shukriya ada kuri ase koina jankari hunai di ase. Nagaland State laga pasta tribal bodies, tai khan tu Tuensang, Shamator, Noklak, Kiphire District laga, tai khan mili kena Nagaland government ke ajikali short term maintenance contract, etu tu National Highway 202 te banabo koi thaka, first week October phane banabo koi thaka, etu laga khilaf te tai khan awaz uthai ase. Joint representation tu tai khan para Deputy Chief Minister, kun para Minister in charge National Highway la bi lo ase, tribal body khan para tai ke representation banai kena pathaishe aro tai khan para koishe ki itya sanction kuri kena thaka 2026-27 laga STMC National Highway 202 banabo koi thaka etu tu ja sal laga complete nokura age te etu tu abeyance te rakhi thakibi enika koi ase. Mane poila ja sal laga age laga ki complete kuribole pending te rakhi na ase etu khan hi poila kuribi aro etu piche te hi notun kam tu etu piche te hi kuribole koi ase. Representation tu N Sipong Chang, Vice President Chang Khule Sitsang, K Aliba Samtam, President United Sangtam Likhum Phunji, L Ngon, President Khiamniungan Tribal Council, Trongso Yimkhiung, President Yimkhiung Tribal Council, aro Timong, President Tikhir Tribal Council, tai khan para joint representation banai kena pathai dishe. Etu logote tribal bodies khan para etu bi koi ase, STMC laga kam tu age te High Tech Construction and Co, Best Enterprises and Classic Construction tai khan ke June 19, 2025 para June 19, 2026 tak te kam kuribole dishe, hoishe koile bi highway laga kam tu tai khan para complete kora nai aro adha banai kena chori dishe koishe. Etu nimite poila incomplete kam kuri kena thaka etu khan tu complete kuribole mang kuri ase. Tai khan para etu bi koishe ki kam tu dishe, hoishe koile bi bhal para nokuri kena enika chori dishe koi ase. Etu nimite etu khan tu complete nokorishe koishe koile tu tai khan tu warn kuri ase ki appropriate action tu tai khan uthabo enika koi ase. Tai khan para etu bi koishe ki sanction tu ek sal laga STMC etu tu 244 kilometer laga National Highway 202 tu 2026-2027 te dishe. Etu nimite tribal bodies khan para etu development laga kam tu ekdum bhal para welcome kuri kena thakishile kam thik noha hoi jaise koishe. Etu nimite etia tribal body khan para mang kuri thaka tu next kam sanction kuri kena thaka etu tu age wala tu poila complete kuribi, age wala tu thik thak kuribi, thik thak nokura tak tu kuntu notun order aishe etu tu rakhi thakibole koi ase. Representation pra etu koishe July 27, 2026 te Ministry of Road and Transport and Highway khan pra letter dishe aro utu te National Highway Project Nagaland te kam kuri thaka etu khan tu rukhibo nalage, hoishe koile bi continue kuribo lage koi kena ase koishe. Etu nimite tribal bodies khan tu etu National Highway 200 tu Tuensang, Shamator, Noklak aro Kiphire te thaka manu laga lifeline ase. Etu nimite tai khan tu etu ke bishi bhal banabole koshish kuri thake aro bishi meeting tu kurishe hoile bi safal ho nai koi ase. Etu nimite tai khan pra koishe National Highway 200 tu etu tu National Highway bitor te ekdum purana wala ase koishe region te, aro etu ke upgrade kuribole tu ekdum lage ase, hoishe koile bi state te dusra rasta khan sab two lane highway te uthai dishe, hoile bi etu tu itya tak nouthi kena ase. Etu pra tai khan tu state government ke appeal kuri ase, etu project ke jaldi hi two lane highway te uthai dibole etu bi mang kuri ase koina jankari hunai di ase. Manipur state laga notun Chief Minister Yumnam Khemchand pra bhal kam kuri ase aro etu ki ase koishe koile itya Manipur pra 16 jon youth khan ke select kurishe aro tai khan tu itya Japan te jai kena kam kuribole tai khan ke thik thak kuri kena pathai ase koishe. Etu laga program tu Chief Minister Bungalow Imphal te kali kurishe aro flag off ceremony kuri kena etu 16 jon kun khan ke select kurishe, tai khan ke tu thik thak kagaz khan banai dishe aro Japan te jai kena kam kuribo nimite tai khan ke pathai dishe koi ase. Candidate khan ke tu sab manu mili kena select kurishe aro khali kun khan select kuri kena ulaishe etu khan ke hi tai khan tu Japan te pathai ase koishe. Khemchand Singh pra candidate khan ke koishe ki tai khan tu itya notun country te jabo, notun culture hikibo, notun tradition thakibo aro Japan nishina ekdum advance develop thaka country te jabole para tu etu tu bishi bhal moka ase koishe. Etu nimite students khan, candidate khan kun khan ke select kurishe etu opportunity tu tai khan bi mon pra lobi aro bhal pra jai kena kam kuribi aro foreign te thakishe koishe koile bi Manipur state laga naam tu roshan kuribole koishe. Program kura time te State Bank of India laga dangor manu khan bi thakishe aro tai khan pra Manipur state government logote MOU etu sign kurishe aro financial poisa laga rasta te kun khan 16 ta candidate khan Japan laga kotha laga training tu complete kuri kena National Skill Development Corporation tai khan logote aro International Academy laga under pra kam kuribole jai ase. Tai khan tu Japan laga capital aro dusra city khan te kam kuribole jai ase. Etu khan laga sab finance tu state government aro State Bank of India khan pra kuri ase koishe. Aro etu logote Manipur laga Chief Minister pra ekta bhal announcement bi kurishe aro etu ki ase koishe koile tu public transport service 3 sal pra bandh kuri kena thaka tu Imphal pra Dimapur aro Dimapur hoi kena Guwahati ja laga National Highway 2 etu tu bandh kuri kena thaka tu etu tu khuli dishe. Itya tu Assam, Nagaland aro Manipur bitor te aha ja kura manu khan tu ekdum khushi pra aha ja kuribo paribo koishe. Bus tu ekdum Imphal pra Dimapur ahibo aro Dimapur pra Guwahati te ja laga etu laga khuli dishe koi kena jankari hunai di ase. Chhattisgarh state te Raipur te police khan pra atjon manu ke dhori loishe. Etu dhora tu dusra nimite nohoi, hoishe koile bi ekta 16 sal laga chokri etu ke tu jabardasti shadi kuri dishe koishe. Etu ekla nohoi hoile bi shadi kurishile, bacha paishile, mota bacha etu ke bi 1,50,000 pra bikri kuri dishe koi ase. Police khan pra koishe ki etu laga complaint tu New Rajendra Nagar Police Station te ekta chokri pra ahi kena FIR tu lodge kurishe. Etu piche te police khan pra chanbin kura time te tai khan atjon ke dhorishe enika koi ase. Police khan pra koishe ki etu chokri laga shadi kuri dibo nimite tai tu 16 sal thakishe, hoile bi documents khan tu 18 sal nishina banai dishe. Tai laga baba aro tai laga khandan manu khan pra enika banai kena chokri ke shadi kuri dishe koi ase. Shadi kuri piche te aro etu chokri pra ekta mota bacha paishile aro family member khan pra etu chokri laga bacha bi 1,50,000 pra dusra manu ke bikri kuri dishe koishe. Etu nimite police khan pra chanbin kuri kena jaishile etu chokri tu hospital te janam kuri kena thakishe koishe, aro etu bacha bikri kura te doctor laga hath bi thakishe koishe, doctor logote tai laga family member khan bi mili kena thakishe koishe, tai khan sob ke dhori loishe, aro tai khan laga opor te BNS POCSO Act aro Juvenile Justice Act etu khan charges hali kena doctor aro family member sab milaishe koile aat jon ke dhorishe koi kena jankari hunai di ase. Nagaland State laga Deputy Chief Minister kun para Home aro Border laga in charge bi loi ase, Yanthungo Patton, tai tu Delhi te jai kena Union Minister khan logote log pai kena aishe aro aha time te tai para koishe ki ajikali Vande Mataram laga kotha laga opor te Nagaland te civil society organization jinika ki Naga Student Federation, Nagaland Baptist Church Council etu khan para rukhai thaka etu tu bhal khobor anishe koishe. Etu tu kile ase koishe koile tu Dimapur Airport te aha time te Deputy Chief Minister para koishe ki Vande Mataram tu jabardasti Naga manu khan ke gana kuribi inika kobo noparibo inika koishe. Tai tu Union Minister logote etu laga opor te kotha kuri kena aha piche te tai para etu Naga manu khan ke khushi khobor tu hunaishe. Tai para koishe ki center para directive tu pathaishe, Vande Mataram etu tu kuribole koishe, hoile bi etu tu Patton para koishe ki etu tu individual laga choice ase koishe. Mane kunba manu para kuribo mon thakishe koile tu kuribo, nokuribo mon thakishe koile tu nokuribo koishe. Nohole tu kunba ke jabardasti etu Vande Mataram tu kuribo lage inika Naga manu laga opor te etu khan tu kuribo noparibo koishe. Aro Nagaland Legislative Assembly te bi etu kotha tu kuri kena ase koishe. Etu laga opor te Deputy Chief Minister para etu bi koishe ki Article 371A etu para constitutional safeguard kuri kena ase. Article 371 para special constitutional safeguard etu Nagaland State aro Naga manu khan ke di kena ase. Etu nimite etia Nagaland laga manu khan ke jabardasti etu khan gana kuribo lage, mane Vande Mataram gana etu tu jabardasti kuribo lage koa tu etu tu ekdom nohobo koi kena minister para inika koi dishe. Aro dusra kotha, Golaghat District Administration aro Assam Forest Department khan para 59 families khan tu 2 number Negribil Merapani te Assam Nagaland border area te eviction drive kuribole thaka laga opor te kinika ase koi kena tai ke huda time te tai para koishe ki etu tu respective border magistrate khan para investigation kuri ase koishe. Assam aro Nagaland border magistrate tai khan mili kena etu matter tu examine kuri ase, tai khan para finding kuribo aro etu piche te hi next kadam tu ki hobo etu piche te hi janibo koishe koi kena jankari hunai di ase. Meghalaya State te ajikali bishi jhamela hoi thaka laga opor te aro phejur te duita mask ukhi kena manu aishe aro tai khan para petrol bomb loi kena National People Party tai khan laga office Lower Lochumeri area te thaka time te bomb phelai kena photai dishe koi ase. Petrol bomb attack etu tu aro dusra jaga te police khan laga motorcycle parking kuri kena thakishele, etu rasta kinar te parking kuri kena thaka etu bike bi manu khan para jui hali kena cholai dishe koi ase. Etu nimite etia police khan para etu duita case laga opor te case tu registered kurishe aro chanbin kuri ase. CCTV khan footage khan check kuri kena dhoribole koshish kuri ase koishe. Meghalaya te 24 hour bitor te petrol bomb etu tu Nongmingsong etu police outpost te bi rati 9 baji adha phane Thursday te bi phelaishe koi ase. Aro boundary wall khan bi bia kuri dishe koishe. Hoile bi etia tak tu kunba mura nohoishe koile bi zakham hua etu tu hua nai koishe. Hoile bi situation tu bia bia hoi thaka etu ke dhyan te rakhi kena etia police khan tu ekdom savdhan kurishe koi kena etu khobor tu hunai di ase. Etu laga opor te Meghalaya laga High Court khan para bi etu ki jhamela hua ase, etu tu ekdom serious para loi loishe aro etia tu order kuri dishe ki kun khan enika jhamela kuri ase, kun khan enika public laga peace ke disturb kuri ase, etu khan sab ke dhoribole adesh kuri dishe koi ase. Court para order kurishe ki etia police khan tu town area te CCTV camera hali thaka etu khan footage khan tu sab check kuribi aro kun khan para enika bia kam kuri ase sab ke dhoribole koi dishe. Age te KSU laga tinta president, vice president aro general secretary tai khan ke bi dhori kena ase aro 14 days nimite tai khan tu judicial custody te bi rakhi kena ase. Hoishe koile bi etia enika bia kam kuri thaka etu khan tu student union laga member khan para ase na dusra bia manu khan para etu laga faida loi ase, etu khan sab dhoribole ase koina jankari hunai di ase. Assam Rifles Nagaland te thaka khan tu organ donation awareness program tu Kiphire te kurishe aro free medical camp tu civic action program laga under te Longzang Bosti, Mon District te Thursday te kurishe. Update aha hisab te Kiphire te Assam Rifle khan para etia Indian Organ Donation Day etu tu rakhishe aro awareness program tu manu khan ke jankari pathaishe. Manu khan tu organ donation kuri kena dusra manu laga jan tu kinika bachai thake, itu Naga manu khan ke itu bare te jankari dishe. Program khora time te itia Assam Rifle laga manu khan kun khan pra aishe ki, tai khan pra koishe organ transplantation itu kura pra dusra manu laga jan tu bachabo paribo koishe. Total te 65 participant khan aishe, itu te 35 civilian aro 30 Assam Rifle personnel tai khan pra program te participate korishe koi ase. Awareness session kora time te organ donation tu kiman zaruri ase, ekta manu para dusra manu ke kinika bachabo pare, itu laga upor te manu khan nojani kena thaka itu janaishe. Itu ekla nohoi, hoishe koile bi Assam Rifle khan tu Mon district te bi tai khan tu Longjang bosti te jaishe aro free medical camp tu korishe koi ase. Itu medical camp te health services tu local population kiman remote area te ase, tai khan sob ahi kena itu laga faida loishe. Medical team khan para jai kena health check up kuri dishe, medical consultation kuri dishe, aro tai khan kun khan bimar thakishe, tai khan ke dawai bi tai khan laga bimar hisab para tai khan ke bhag kuri kena dishe koi ase. Special program bi thakishe, aro itu health care, maternal aro bacha laga health, nohoishe koile bi common alignment, hygiene aro healthy lifestyle laga practices khan thaki kena manu khan tu kinika swasth aro tandurust thakibo pare, itu laga opor te bosti manu khan ke jankari dishe. Awareness program kora tu aro manu khan bimar hoishe koile tu Naga manu khan ki kore koishe koile tu bimar chutu thaka time te phat pra jai kena thik nokore, hoile bi itu dangor hoa piche te hi itu ke thik koribole koshis kori thake aro deri hoi jai. Itu nimite itu khan laga bare te sob jankari tu bosti manu khan ke dishe koi kena khobor hunai di ase. Middle East te United States of America, Israel aro Iran bitor te larai hoi thaki kena bishi mohina ahi thaka opor te United States of America tu tai khan laga larai kuri thaka itu tarika tu bodli kuri di ase aro dusra rasta para itia Iran ke bishi bia para phasabole koshis kuri ase. United States laga Treasury Secretary Scott Bessent tai para koishe ki itia Washington khan tu bishi dangor plan kuri ase koishe. Itu plan tu ki ase koishe koile itia Iran ke banduk aro missile itu khan para nomaribo, hoishe koile bi Iran laga opor te economic sanction tu iman hali dibo aro Iran ke kamjor kuri dibo koishe. United States of America laga President Donald Trump para bi koi thakishe ki itia dunia te kun kun country hoile bi Iran ke support kuri thakile tu, itu tu mane tai ke business kuri kena tai ke help kuri thakile, nohole bi tai ke saman khan di thakishe koile tu, United States of America tu tai khan laga opor te bishi dangor sanction halibo koi kena Donald Trump para warn kuri thakishe. Itu nishina hi itia US laga dusra manu khan para koishe ki Iran laga opor te economic sanction tu sob rasta para tight kuri dibo aro Iran ke majbur kuri kena surrender kuribo dibo koi ase. US para ketia economic sanction tu dunia te kun kun country hoile bi Iran ke modot kuri thakishe koile tai khan laga opor te halibo koa time te dunia te kun country para bi eku jawab dia nai, hoishe koile bi China para inika jawab dishe. Tai khan tu United States of America laga sanction kuri thaka strategy itu ke tai khan tu bhoi nokhai koishe. China laga embassy Washington te thaka tai khan para koishe ki economic restriction halishe koile itu para larai kuri thaka laga eku solution tu nolabo koishe. Itu nimite China para advice korishe ki United States of America aro Iran taijon tu aro negotiation koribo lage inika koi ase. Mane ekta table te bohi kena kotha para hi apas te ki jhamela ase itu tu suljai lobo lage. Nohole tu United States of America para Iran laga opor te economic sanction hali thakile bi itu para Iran ke bishi effect tu nohobo inika koishe. China para koishe ki 2025 laga data saishe koile China tu 80% Iran laga tel tu China para kini kena thaka itu bi jani pa ase koishe. Itu nimite China tu Iran laga side phane para inika kotha kuri ase koishe. Hoile bi China para koa tu itu nohoi. Tai para kile inika koi ase koishe koile tu Iran laga opor te sanction halile bi eku kam nohobo, kile inika koi ase koishe koile tu Iran laga opor te tu United States of America para 1979 itu time para hi Iran laga aha ja business kora itu khan tu sob sanction lagai kena ban kuri kena ase koishe. Aro Iran tu tai khan laga manu para tai khan laga country te ki banai ki pai itu hi khai thake. Nohoishe koile dusra country logote, bahar country logote relation bi norakhe aro iman dusra country logote saman khan kina etu bi nokore koise. Etu nimite economic sanction hali thakile bi Iran laga upor te tu iman effective nohobo koise koi kena jankari hunai di ase. Khobor tu iman te hi shes kuri ase, jaldi hi notun khobor loi kena update kuribo. Nagamese Today logote thakibi, latest news tu apni khan ke ahi thakibo.